Piatana will say in Salo Piatana will have below Pishin Mesura has a Satama. She do the Piatana delivery came. Why will be a Pishin? The Viro Ketamo, Viro Matanking, Kelewopia, the Viro immediate predecessor, so Arab Pabsatana Pishin be carried so point English Amatente Unso, Piatana Pishin be. Naro, the Lucia Roido, Chinese Roido, Nabido, Patama, Pamakacho, Saroido, Shindiran, and a view in Naro. I don't know Saroidi. College Pamakacho, Saratoga, and Damnabun, I Saroidi through Pishin Tuana. Pishin that the Bureau brought now in life. Mayo. That the English and the Tendemosor had the Bureau cool. Mako made Tandiana Mako Melua, Yautiama. She had the apple. She came by you. That man. The Bureau Nelano. English are leader. Yan the country Majapa, Tazam Blue, a Chamacha, Top Pambo Nini, Yan Kalimacha. Sian the Madi Tides and John and in Hope. The video Kuiji and the Yange Tapopia, and I did definitely she. Tabeman, crown of the video. What me talk of so far as already. I tell my devotion and the very Kulashi and the Bangama Naga old and Sarai, for most Sarai, Barlo is Sarai. I'm young like him. I did Jatana, sitting boo. English are the Tendemusore. Jatana Shinida Tatanaro, your time you, Pina you, Chikai City. I could do the English, I could have you be your option. Among Arrow, 9 Zapata Yati Hadu. Nine of Red Panatek to Titame, Lodekama, Vision Cupido. Television, Mingun to begin sort of Yaya, Patas Gary Night. The Viro, Ramaso, Mahatan, Tepo, the Seku, Tamalam, Tebula. The Viro agent, Mabogoda, Naman, Sancha, look. Now some dog, the Viro Aramatelo, who attend all of me, so we'll give you some chat. Time at the Viro later. I don't know Japan Banga Bari, English Bari, Jindik Bari, Teo Bari. Your mammy the last will leave Bari. Ariane, Nangan Jama Tana View. Saroya, any vision go, Chama like a ham. I vision with Chama like a ham. Amya yet ye see young Sambiro Kukaleta. Swimming against the stream, but he thought I can't meet him. Amyazuka, Lemacanaje, Mansaroya, do Korai Uzi Uya Lome, Nana breathe Hana take do. The Patas got it, tell me. But do my do go. Sorka Mateva. Tabeman Jatanaga, Mabidi Jatan, Japiro, Shakome. Jatanaga or Parons, they get Latway County for any account at Temo Cochara. I didn't have Paja account Temo Pora, Rosararo, the Viro, Ted Hewin, Media, the Dredjumbo, Media. Tabeman, Saroya, the Petalan Viro,
Eddie Mare Piatana, a marble, a marble, Saro ya, Pishin and Yama, why won't be looked by? The video a PhD chance at my video assumption they could look at Haro. English how own had you nationalism Lundalo to be attended. Nationalism, English, Navi to be Chelsea. The Euro in this Amatina Buduma come of your Spanish part and Matina Buduma of your Badum of Jones thrown at Euro and Nanga conflict issue. English at the Euro and Nanga, Rebecca she has a two maybe English something or English something, Trace and Qatar, Trace and away subject. The Tia Tinamuna Lego, Kabiro, Permas, shower change our she got Piatana or Machinjaro Papuba in a Sibani Sapa ye or Tangendo Paro, Rabiro, to your English Papa Pianarashi. Anyhow, you Pachi Mason Yen. The Viro Nature English Nanganjaba Tanzgane, Mokwe Chan 9 Piatanago, Kanga to be shout at a Sarah idea, Pilia Dopa. The video accounts it in a less we become part of the program so that I can. Piatana, I say back my pit out of the video, counts zero shotgun. Actually, English and Matina also read Piatana. A man the answer young biro, low sound carried, Sarah idea, Toroku Napa, Piatana, say by Chimado. Piatana will mean biro, Piatana, Pileon Lokman, so Pileon Lokai. Did you go Sarah? Maida, Shimyaro Yan Chow Party. Mendo Yen call Piro English nothing now, Maro Juba Miro located. The video era like it. You're era like it. Do the very go. Pure have or that on it. That's in the video with Jatana, Paros. Not a coup. Eddie had him a joking. Or she don't answer him. No kind Jatana that take me about it. Oh, yeah. Neither Dangaman I got low pregnancy has had also here. Tamara ain't over, not only win eight. Bad kind to do more home, Ada Mary said. Ada Tamara, oh, let's see me alone with you, Bido. Oh, pay I do, few down. Eddie Jatana like a Saturday night. Oh, when she jarred to Jamalo, the routine. A Yenoalo, Tandian alone in a Gita, your famous sheet of the below. Oh, you such in a TV margin in Mamma, the Vero 9 time, and the Yan to them. Time, Yenola take it up. She told you, son. Never sheet in sheep time. Oh, did you go Sarah? Sarah the Baga. Kind of banner, you're no longer a banner. I look your head at a Sarah to European joy. Tame, Sarah, said Hema. Oh, Karuna website. Karuna is a girl to go down. Karuna website. Coaching Sunday letter. I look Jonah was Sarah, John say, let me shoot you. Mother to do me, son. Tanga alone, you know one man, look at the Lolomas. The video second and Jatan the quarter. Meno me Nayasan video, Tipo me the Machagan Paramu Parekama. The cool he don't stand the way she get. Yamane. I don't mean that the cool son she get. A son will work. A son will English, can I yell at Kana yell Kama to Polar Epsidia. Polar Epsidia. Oh, Karai
တပည့်တို့ကြားနေကြကိုမင်းကိုချင်းဆိုတာ independent ဖြစ်တယ်လို့တစ်ဖက်ကကိုမင်းကိုချင်းကိုအထက်ပဲဘာသာပြန်ဆိုနေတယ်တစ်ဖက်ကတော့ကိုမင်းကိုချင်းဆိုတာကငါထင်ရလုပ်တယ်ဆိုတော့တဲ့ဘက်မျိုးဟုတ်ဖွင့်နေတယ်အဲ့တော့အခုတပည့်တော်ရဲ့ဇာန်ဘွဲ့တော့ဒုတိယအတက်ပဲလို့ဖြစ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာတီဘုံမင်းပါတော်မူ1885ခုနှစ်နိုဝင်ဘာလ25လ26အဲ့ဒီရက်မှာပါတော်မူတယ်ဆိုတာ85နှစ်ဆိုနှစ်ပေါင်း135လောက်ပဲရှိနှစ်ပေါင်း135အတွင်းမှာတပည့်တော်တို့တနိုင်ငံလုံးမှာပေါ်လာတဲ့ဇာန်ဘွဲ့က135မခေါဒီနေ့ရပြပြောရင်တစ်နှစ်ကိုဇာန်ဘွဲ့အတင်းတစ်ခုမခေါပေါ်လာတဲ့ခါကျတော့စာရီကျက်လိုက်ရတာမြင်များဇာန်ဘွဲ့တွေမြင်များအောင်မှာသာသနာဘွဲ့ဘလောက်တစ်ခုရမှာဆိုတာရှင်ပြတော်တပည့်တော်တို့အချင်းချင်းပြိုင်အောင်လောက်ခိုင်းတဲ့စနစ်ကြီးပေါ်လာတပည့်တော်ရှောက်ချင်တာကတပည့်တော်ရှောက်ချင်တာကဝိုင်ဘုတ်မရှိဘူးနော်ကိစ္စမရှိရကိစ္စမရှိတပည့်တော်မှလည်းပဲရှောက်တယ်ဗုဒ္ဓတရားတော်ရဲ့ဒီမြတ်စွာဘုရားရဲ့ psycho analysis လောဘဒေါသမောဟအလောဘဒေါသမောဟဒီ6ခုပဲဆိုရင်3ခုပဲဆိုမကောင်းတဲ့ဟာ3ခုလောဘဒေါသမောဟအကြည့်ဟာကို clinical psychologist တွေ model တစ်ခုထုတ်ထားပါတယ်ဗျာဆေးကူးတဲ့နေရာ model တစ်ခုထုတ်ထားPaul Gilbert ဆိုတဲ့အင်္ဂလန်ကအမောက္ခတရားသူထုတ်ထားတယ်ပထမဆုံးအဲ့ model ထဲမှာသူကအစိတ်ပိုင်း3ခုရှိတယ်တခုကတော့ threat focus တဲ့အန်တယ်ကိုပဲအမြဲတမ်းအာရုံပြုနေတဲ့စိတ် threat focus နောက်တစ်ရက်တခုက reward focus တဲ့စုလက်ကိုပဲအမြဲတမ်းအာရုံပြုနေတယ်ရှင်ဘုရားပါစံဘက်အောင်ရင်ဒီလိုနေရာတွေရမယ်ဒါလက်ကိုအကြောင်းပြုပြီးအာရုံပြုခိုင်းပြီးတော့ရှင်ဘုရားတို့ကြိုးစားခိုင်းတခုကြတော့မဟုတ် threat focus ဆိုတာကရှင်မြတ်တလောက်လေးမှဒီအတန်းလုံးမှမအောင်ဘူးဆိုရင်ဟိုမှာရှင်ဘုရားတို့တပည့်တို့သတိလင်္ကာလေးမှမရောက်ဘူးဆိုရင်သူများဘယ်လိုထင်သေးမယ်ဘာညာအဲ့ဒါမျိုးကိုကြာသူများထင်သေးမယ်အရာမရောက်ဘာညာအဲ့ဒီဖြစ်ပေါ်လာအပြစ်တွေကိုပဲအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ကြောက်အောင်ချောက်တာပေါ့အဲ့ဒါ threat focus ဒီခုက reward focus ကခုလေးနဲ့ရှောက်တယ်လို့ဆုလက်ကိုမက်လုံးပေးပြီးတော့ရှင်များတို့ကြိုးစားခိုင်းဟုတ်ကြပါတတိယတစ်ခုကတော့အဲ့ဒီနှစ်ခုတိုင်းမဟုတ်တတိယတစ်ခုကတော့ affiliative focus ဆိုတာလူသားချင်းကိုချင်းစာနာပြီးတော့ကိုချင်းစာနာစိတ်ထားခိုင်းပြီးတော့ကြိုးစားတဲ့ဟာကြိုးစားခြင်းနဲ့စိတ်တပည့်တော်မှာ motivation ကြိုးစားခြင်းနဲ့စိတ်ကလည်းရှိဖို့လိုအပ်သေးတယ်ဗျာသုံးခုရှိပါတယ်ဗျာထ
thread focus ကအကြောက်တရားကိုအခြေခံပြီးတော့အာယုံကြည့်ပြီးတော့ကြိုးစားခိုင်း reward focus ကြတော့ဆုလက်ကိုမက်လုံးဖေးပြီးတော့ကြိုးစားခိုင်း affiliate focus ကြတော့ကိုချင်းစာစိတ်မွေးပြီးတော့ကြိုးစားခိုင်း thread focus ကဒေါသအခြေခံပါတယ်ဒေါသမှုအခြေခံ reward focus ကလောဘမှုအခြေခံပါတယ်ဒီအပေါ် affiliate focus ကြတော့ပြမစိုးတရားအခြေခံပါတယ်ဒါချင်းကြတော့ဒီလိုချက်ချင်းအဖြစ်ထွက်ပြီးအပေါ်တစ်ခုပဲကုသိုလ်ဖြစ်တယ်အနာဝိဇ္ဇာဒုက္ခဘကအပေါ်တစ်ခုပဲထွက်တယ်အောက်ကနှစ်ခုကသာဝိဇ္ဇာလေနော်သာဝိဇ္ဇာဒုက္ခဘကလည်းဒီဟာဒေါသလို့ဆိုတယ်ဒါဖြင့်အောက်နောက်ပိုင်းဆိုင်ရာ neuroscience မှာတကယ်လို့ thread focus ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကြောက်စိတ်ဝင်နေဆိုရင်အဲ့ဒီမှာအောက်နောက်ပဲနေရာလို့လို့တော့ဒီပြီးတော့ဒီမနက်ပဲဌာနမှုဆရာကြီးတွေရောင်ထဲသူတို့က69နှစ်ပြည့်နှစ်တရာတဲ့အဝင်ဒီပြီးတော့စွန့်သွားစားခဲ့ပါတယ်ဒီပြီးတော့ဒီကြောင့်ပေါ်ခဲ့တယ်အဓိကတော့ဒီပြီးတော့တွေခိတ်မှဒီပြီးတော့ကပြဿနာတဲ့မပါဘဲနဲ့အဖြစ်မှန်နဲ့ပါစေခြင်းတော့အခုဒီပြီးတော့ပြမယ်တရုတ်ခေါ်တွေကဒါ Harvard တက္ကသိုလ်ကProtestant seeker ဆိုသူပြတာလေးပါဒီလိုထားဒါအုံနောက်ရဲ့ပုံစံပါအုံနောက်ပုံစံလက်မကိုဒီလိုချိုးလိုက်ရင်ရှင်ပြတော့လုပ်ကြည့်နိုင်တယ်ဒီလိုချိုးကြည့်လိုက်ရင်ဒါနောက်ကအုံနောက်ဒီနောက်မှာရှိတယ်နော် old brain လို့ခေါ်တယ်ဒီလက်လေးချောင်းကိုဒီလိုလှုပ်လိုက်တယ်ဆိုဒီလက်လေးချောင်းကတော့ရှေ့ကအုံနောက်ကအုံနောက်က trace ဆန်လေးရှိတယ်လူလည်းရှိတယ်တဲ့ရှေ့ကအုံနောက်ချတော့လူသားပဲရှိအဲ့ဒါရှင်ပြများတပြည့်တော့များအာဟိတ်တွေးဟိတ်ဒီဟိတ်တိတတွေနဲ့စဉ်းစားကြည့်တယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့အခါမှာကြောက်စိတ်ဝင်ရင်တဲ့ trace ဆန်ကလည်းသူ့သူကာခွဲလူသားလည်းသူ့သူကာခွဲကာခွဲလို့မနိုင်တော့ဘူးထင်သူကထွက်ပြေးတယ် fight and flight လုပ်တယ်တဲ့ fight and flight ကတော့ Charles Darwin ရဲ့စကားပေါ့ဗျာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေရာမှာသူကဖြစ်တတ်တဲ့အုံနောက်ကပဲအုံနောက်တော့ဆိုအမိတ်တလာလို့ခေါ်တယ်အမိတ်တလာဆိုဒီ old brain လူရဒရိတ်ဆိုင်ရှိတဲ့အုံနောက်သူမဖြစ်ခင်မှာတပည့်တော်ကကြောက်စရာအကြောင်းတွေးလိုက်ပြီဆိုရင်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့ဟော်မုန်းဒီနေ့အပြင်ပြောမယ်ဆိုရင်ဒေါသဆိုတဲ့ဟိတ်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ္တဇယုတ်ခါတဲ့ဒီဟော်မုန်းတွေနဲ့ဆိုရင်ကော်တီဆိုဟော်မုန်းလို့ပြောတယ်ကော်တီဆိုဟော်မုန်းဖြစ်တယ်ကော်တီဆိုဟော်မုန်းဖြစ်တဲ့ဆိုအုံနောက်ခါလည်းသူက fight and flight mode ကိုပဲဝင်တယ်တော်ထဲမှာတွေ့ရတဲ့ကြားတွေတော်ထဲမှာတွေ့တဲ့နွားအုပ်တွေပေါ့ဗျာကြားလိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပထမဆုံးသူတို့ကြောက်စိတ်မဖြစ်ခင်မှာအဲ့ဒီနွားတဲ့အချင်းချင်းဝိုင်းကူညီတယ်ကြားကိုတန်ကြံတဲ့နေရာမှာချင်းသေးကိုတန်ကြံတဲ့နေရာမှာအကုန်လုံးဝိုင်းကူဒါပေမဲ့အဲ့ထက်မှာတကောင်ကကြောက်စိတ်ဝင်ပြီးတော့ထွက်ပြေးဂျန်တဲ့လူတွေအကုန်လုံးထွက်ပြေးဂျန်နွားတွေအကုန်ထွက်ပြေးပြီဆိုရင်တကောင်နဲ့တကောင်မကူညီတော့ဘူးတဲ့ဟုတ်ကွဲပြားတယ် disunity ဖြစ်တယ်ဒေါသအဖြစ်လွယ်ရင်ညီညီရထိခိုက်ဒီမှာကျတော့ကော်တီဆိုဖြစ်မဲ့ဇာတုကဒိုပမင်ဆိုပြီးတော့ဖြစ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီနေရာဖြစ်တယ်ဒိုပမင်ဆိုတဲ့ဟော်မုန်းဖြစ်တယ်ဒိုပမင်ဖြစ်ပြီဆိုရင်အနောက်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာသူကဒီအမိဂဒလာတော့မဟုတ်ဘူးလူသားတွေရဲ့အနောက်တခုဖြစ်နေတာတကယ်လို့
ပစ္စည်းတစ်ခုရတယ်ဆိုရင် excited ဖြစ်ပြီးတော့စိတ်လှုပ်ရှားပြီးတော့သူဖြစ်ပေါ်တဲ့ဟော်မုန်းမျိုးအဲ့ဟော်မုန်းမျိုးဖြစ်တယ်ဒီအနောက်မျိုးဟော်မုန်းမျိုးဖြစ်တယ်ဒါလောဘအခြေခံဒီလောဘအခြေခံတာသူက wanting psychology မှာ wanting အမြဲတမ်းလိုအပ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လို့အမြဲတမ်းလိုချင်တယ်ဘာဖြစ်လို့လိုချင်တော့ဆိုအခုဒီနေ့တပည့်တော်တို့ရှေ့မှာဒီလိုနှင်းစီအနီလေးတွေရတယ်ပန်းရောင်လေးတွေရတာတယ်တပည့်တော်နောက်တစ်ခါလုပ်ရင်ဒီဟာတွေးချင်မှတွေးလို့ဒီနေ့ဒီပန်းရောင်တွေရတာလဲစိတ်ထဲမှာအယမ်းချင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီကျင်တဲ့ဟာကဒိုဖမင်းကနေလာတယ်ဆိုတော့သူကအမြဲတမ်းဒီအပေါ်မှာမသားရနိုင်ပြီးရင်သူကဟောင်းသွားတယ်ဟောင်းသွားတဲ့ခါကျတော့အစ်စ်ကိုပြန်ပြီးတော့လိုချင်အစ်စ်ပြန်လိုချင်ရင်တပည့်တော်တို့တခြားအယောင်တွေလိုက်ရှာလိုက်တယ်အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်တယ်ဒီနေ့မှပြောမယ်ဆိုရင်စိတ်လေလွင့်ထမှပါတယ်လောဘဆိုတော့တစ်ခုပြီးတစ်ခုလိုချင်တယ်တစ်ခုပြီးတစ်ခုမလိုချင်တာတော့ဒီဟာပါပဲ affiliative focus ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်ဒီနေရာမှာသူကကရုဏာနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒီ affiliative focus ကရုဏာနဲ့တပည့်တော်ကသစ္စာလေးပါးရဲ့အတွေးခေါ်တိုင်းပြဿနာကိုအခြေခံပြီးတော့တွေးမယ်ပြဿနာချင်းကတွေးတဲ့နေရာမှာပို့ထွက်တဲ့မခါပဲအစ္ဆတမှာဗဟိတံသူများတို့လည်းတွေးပြီးတော့ကရုဏာဖြစ်လာမယ်ကရုဏာအဲ့ဒီကရုဏာကို motivation လုပ်မယ်ဆိုရင်တပည့်တော်ကတပားနဲ့တပားတယောက်နဲ့တယောက်စကားပြောတာလွယ်ကူတယ်လို့ပြောတယ်ဗျာတော်ရုံတိုင်းစိတ်မဆိုးလို့ပြောတယ်ဒီနေ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဓမ္မတာကိစ္စအစင်အလာဒီထောင်နိုင်တယ်လို့ပြောတယ်ဒါကတော့အနောက်ပိုင်းဆိုင်ရာသိပ္ပံပညာနဲ့ဗုဒ္ဓတရားတော်ကိုနိုင်ရှင်ပြီးတော့ပြောသွားတဲ့ဘာမောခိုင်ဟောကျူဘတ်ဆိုရှင်များတို့သူရဲ့စာအုပ်လေးလာနေပါစားဟောကျူဘတ်ဒီဟာကိုလက်တွေ့လုပ်တဲ့နိုင်ငံကိုတပည့်တော်ခုဗီဒီယိုကလစ်တွေပြမယ်ဗီဒီယိုကလစ်ပြမယ်အဲ့ဒါဒိမတ်နိုင်ငံ1993ခုနှစ်ကလေးအတန်းကျောင်းထက်မှာဒီ affiliative focus empathy ခေါ်တဲ့ကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ကိုကလေးကနေစပြီးတော့အသက်6နှစ်နေပြီးအသက်16နှစ်ဒီ10နှစ်လုံးကျောင်းမှာသင်ပြီးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီကလေးတွေအခုဆိုရင်မိဘတွေဖြစ်လာပြီးသူတို့ကလေးတွေလည်းသူတို့အိမ်မှာအဲ့လိုပဲကိုချင်းစာစိတ်ရှိအောင်လုပ်တယ်ရှင်များတို့တတိထားမိရင်ကုလသမဂ္ဂရဲ့ happiness index ထဲမှာကုလသမဂ္ဂရဲ့အပျော်ရွှင်နိုင်ငံထဲမှာဒိမတ်နိုင်ငံကဒီအမြင့်ဆုံး3နိုင်ငံထဲမှာအများဆုံးပါတယ်အမြင့်ဆုံး3နိုင်ငံလူဦးရေက9တန်းနဲ့8သိန်းပဲရှိတယ်မဲ့နောက်ပြီးတော့ပိုက်ဆံဒီအခွန်လည်းအများကြီးကောက်တယ်အခွန်60ခန်းတော့ကောက်တယ်ဒါပေမဲ့လူတွေကဘာဖြစ်လို့ပျော်နိုင်သေးလို့နောက်ပြီးတော့စကားပြောတဲ့နေရာမှာဘာဖြစ်လို့အင်္ဂလိပ်ဆိုအရန်ရဖြစ်တယ်လေအမေရိကန်ဆိုအရန်ရဖြစ်တယ်ဒိန်းနစ်လူမျိုးကြတော့ဒိန်းမလူမျိုးကြတော့အဲ့ရန်မဖြစ်ဘာကြောင့်ဆိုတော့အဲ့ဒါလောက်တာတနည်းပြောမယ်ဆိုရင်ပြမစိုးတရားကိုလက်တွေ့လောက်တာတပည့်တော်က3ခုပြချင်တယ်ဒီဗီဒီယိုကလစ်3ခုပြချင်တယ်ဒါ YouTube ထဲမှာပါတဲ့ဟာတွေじゃတပည့်တော်လောက်တဲ့ဟာတွေမဟုတ်ပါဘူးဒီမီဒီယာနဲ့ပိတ်ပြီးတော့ပထမတစ်ခုကတော့ World Economic Forum ဆိုတော့ကမ္ဘာစီးပွားရေး forum ပြတဲ့သတိပဋ္ဌာန်6မှာပြသတိပဋ္ဌာန်လေးလာရင်အုံနောက်ကဒီရှေ့အုံနောက်အလုပ်တဲ့နောက်အုံနောက်အလုပ်မလုပ်ဘူးဒီနေရာကိုပြောစင်ဒေါသနဲတယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့ဗျာအဲ့ဒီဟာ6နှစ်လောက်ရှိတယ်ရေဦးတက္ကသိုလ်ကဆရာမကြီးဒေါက်တာဟေဒီခိုးပဲဆိုတယ်သူကတင်ပြသွားတာပဲဖြစ်တင်ပြသွားတယ်ဒုတိယတစ်ခုကတော့စက်တိုက်ပဲပြမယ်ဒုတိယတစ်ခုကတော့ဒိမတ်နိုင်ငံကအတန်းကျောင်းတွေမှာ empathy ကိုချင်းစာစိတ်ကိုသင်ပေးတယ်အဲ့ဒါ3မိနစ်ကျော်ရှိပါတယ်နောက်ဆုံးမှာအမေရိကန်နိုင်ငံမှာကရုဏာတရားကိုလူလောကပြဿနာဖြစ်နေရမှာ education system
a semi that says some piano lotinia, the mealy maybe about Tamacom, Tamaki. The fact is that even if we are the luckiest, most effective people on the planet, life sometimes deviates from our plan. And it's just like the Rolling Stones said, you can't always get what you want. And that can be quite stressful. But of course, we all know that shit happens. What is less well known is that we also all have the power to change our experience of this shit, to train and learn how to have a better attitude about it, and how to suffer less through really anything that might happen to us. Today I'm going to show you evidence that this kind of training can not only make you feel better, it can also change the way that your brain works. And the key practice I'm going to talk about is the practice of mindfulness. Now, mindfulness is rooted in Buddhist traditions that are aimed at the cessation of suffering. It's actually part of a system of practices that include things like loving kindness, generosity, and compassion, and it's cultivated through the practice of mindfulness meditation. In a secular context, mindfulness has actually been studied for over 30 years, and many scientists, including me, about a two-component process, where the first component is attention that is oriented to this present moment, whatever is happening to you, so you can engage with your life. The second component is attitude, and it's attitude that's open, it's curious, and it's accepting of this moment exactly as it is. And one classic instruction is to pay attention on purpose and without judgment. Or in the words of the Beatles, you just let it be. Now, why might training like this be useful? Well, one reason is because most of us are incredibly distracted pretty much all the time, and we miss a lot of what's happening to us. One study showed that our minds are actually wandering almost 50% of the time, and during every single activity, even during sex. And what's worse is that mind wandering is actually related to being unhappy. And that suggests that being mindful in itself might make you happier. And it leaves you a lot more time and energy to act wisely and make good decisions. That means that being mindful allows you to respond to the world rather than react to it. And how does mindfulness do that? Well, one way it does it is by altering the brain's defaults. That is a default mode network, and you can think of it as our autopilot. It's a network of regions that's more active when our mind is spontaneously wandering and less active when we're focused on a task. And to test whether mindfulness meditation alter these defaults, we recruited experienced mindfulness meditators, not Buddhist monks, but healthy Western adults who just happened to meditate for many years, kind of like me. And we then scanned their brains using fMRI and compared their brain activity to the brain activity of well-matched controls who've never meditated. What we found is that experienced meditators actually report a significant lower amount of mind wandering and less activity and connectivity in their default mode network. Does it mean that you all need to practice many, many years to change your defaults? Apparently not. Much less training already starts changing your defaults. In one study, stressed adults were recruited and randomized into one of two conditions. They either did intensive mindfulness training for 3 days or 3 days of a control training. The results showed that even after 3 days of intensive mindfulness training, there were already some similar changes to the default mode network that were similar to what we saw with the experienced meditators. In addition, those who meditated also showed a reduction in an inflammation marker that is related to disease risk. In comparison, those who did the control training actually showed an increase in this inflammation marker. In addition, the default mode network actually was responsible for some of the reduction in inflammation. This suggests that mindfulness training changes your brain, it changes your emotional experience, and it changes your body in a way that makes you more resilient to stress and disease. And there's even more good news here. You might start noticing some of the benefits of mindfulness meditation as soon as the first time that you try. We tested this in a few recent studies. We recruited individuals who've never meditated, and we randomized them to either meditate for 10 minutes for the first time or do a control activity for 10 minutes. We then tested their performance on a task that required both accuracy and speed. What we found is that those individuals who meditated for the first time, overall, were faster or more accurate than those who didn't meditate. And we also saw changes in brain activity
that suggested that their brains are more attuned to the task, allowing them to perform better. What this means is that in a time that it might take you to just briefly check your email, you might try to meditate for 10 minutes and you might have an improvement in your cognitive performance. So in conclusion, I invite you to ask yourself, do I want to be more focused? Do I want to be more present? Do I want to have more time and energy to act wisely and make good decisions? If you answered yes to any of these questions, you might want to try mindfulness meditation. Now, mindfulness is not for everyone and it's not a panacea, but we know that it can fundamentally alter your brain's defaults. We know that it can reduce your stress and make you more focused. And importantly, it can allow you to live in this moment, accepting it exactly as it is, maybe even loving it exactly as it is, even if shit happens. Thank you very much. Not cool. Not cool. Demon hanging. As important to make sure that their kids has the right social skills than they have the academic skills. In my kids' schools, for instance, they would spend the first 6 months where they would just cut off all the education part whenever there was a situation where the kids was bullying or were yelling at each other or whatever. They would stop the education and then they would spend time solving that problem, trying to make sure that the whole class knew how to solve these problems, how to be a nice person to others. So the first 6 months, they would do that all the time. And I would get more and more stressed because I was like, when are they going to learn how to read and write and all that? But of course, today, their academic skills are really high. Because when you feel comfortable, when you're confident, when you are not stressed, when there are no bullying, when you are aware of all the things that you can do and all the things that is part of this social environment that is in the classroom, then you will achieve better. Then you will be more confident also in the academic way. So for me, it's very important that you have academic skills, but you also have the social skills. And that is what we teach the children in school, but it's also what a lot of the Danish parents, most of the Danish parents, I would say, are focused on at home. Ja, lige præcis. Så hvad var det, jeg sagde til jer, der var vigtigt? What you've been doing today is called klassenskema, or you were saying it's, it's an extension of that, is that? Yeah, it's sort of a development of klassenskema because we're more focused now on developing each and every student, but also developing the community that the class represents. So the focus is both on the individual behavior, but also what is good for and in the group. The way that we educate students in Denmark is quite different. I have a very strong focus on the individual to make sort of a whole person or a whole platform around and under each and every student, because if they're not grounded and founded, they're not teachable anymore. Is this essentially Danish policy? I mean, it seems that Danes tend to work together well in teams. We have it a lot in sort of all educations that you, even if you study law, if you study for a teacher, if you study medicine, there are lots and lots of group. And we have group exams also for the biggest, the oldest students here. And why do you think that's so important in Denmark? I think it's important because you develop sort of a sensitivity and a careness for other people. And it gives you pleasure in the end to know that you lift others as well. We are a team! That year, the court and the she were just saying, I'm going to see Taro, American and Hammer. Palladian major and Nepal, Yap Nelson took it.
ဖြစ်တဲ့ဟာအလေးခါ0 tolerance ဆိုပြီးတော့ဒီအင်အားသုံးပြီးတော့ဖြိုခွင်းတယ်လူဒါပေမဲ့လူမဲတွေကြားမှာပြဿနာမုခင်ပြဿနာရောလူငွေပြဿနာရောတွေကကြာမသွားဘူးကြာမသွားမှခါဘူးအဲ့လိုဖြိုခွင်းတဲ့နေရာမှာဗလိတ်ကအင်အားသုံးပြီးတော့ဒေါသနဲ့လုပ်တဲ့ခါကျတော့သူတို့အမှားတွေများပါအမှားတွေလုပ်မိတဲ့ခါကျတော့လူမဲတွေဘက်ကရှင်းနေကြပြန်ပြီးတော့တရားဆွဲတာ10 billion ကျော်ကြည့်ရပါတယ်နှစ်ပေါင်း20ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာတွေအဲ့ပတ်စံတွေရောအဲ့ဒီဥပဒေတွေရောနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီလက်နက်တွေတော့တခုမှပြဿနာမပြေလည်အောင်မလုပ်နိုင်ဘူးနောက်ပိုင်းကျတော့အဲ့ဒီရှင်းနေရဲ့ blade တွေသူတို့ကပူပေါင်းပြီးတော့ကရုဏာအခြေခံတဲ့နီးနဲ့အဲ့ဒီလူမဲတွေမြို့နယ်ထဲမှာဝင်သွားပြီးလူထုအကျိုးလုပ်ပေးတယ်ပေါ့ဗျာကျမိုင်းစစ်ဆေးပေးတာတော့ကလေးတွေကိုစာသင်ပေးတာတော့နောက်ပြီးတော့အားကစားသင်ပေးတာတော့အဲ့လိုမျိုးတွေလုပ်တယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ခါကျတော့တချို့ဟာဆိုရင်တချို့ဒီ physical violence ဆိုရင်90%ကျော်ကျသွားတယ်နောက်ပြီးတော့homicide လူတတ်တဲ့ဟာဆိုရင်လည်း90%လောက်ကျော်ကျသွားတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေတွေ့ရတယ်တဲ့အဲ့တော့ Dr. Tim Chu ဆိုတာကဒီပြောတဲ့ clinical psychologist ဆရာကြီးอ่ะဒီစာအုပ်ထဲမှာပြောတဲ့ဟောခုဒီမှာထပ်ထုတ်မှပြန်ပြီးတော့ပြောဘာပြောတာဆိုပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာကရုဏာအခြေခံပြီးဖြေရှင်းရင်ပုံမကောင်းဘူးလား system ကပြက်ကွက်နေတဲ့နေရာမှာ system ကိုပြန်ပြီးတော့ပြုပြင်တဲ့နေရာမှာအသုံးပြုနိုင်တယ်လို့သူပြောတာဗျာဒါလေးကြည့်စိတ်ထင်ပါတယ်သူကတောင်းတယ်ကသူကဥပမာတော့ခုပေးပါတယ်တခုကတော့စားသောက်ဆိုင်ဖွင့်တဲ့အခါမှာစားသောက်ဆိုင်တစ်ဆိုင်ကိုလူတို့စုကဖွင့်တယ်ဝါရှင်တန်မှာအဲ့ဒါလူတယောက်ကတနက်နဲ့လာပြီးဓမြတိုက်တယ်အဲ့ဓမြတိုက်တဲ့နေရာမှာသူ့ကို compassion ထားခြင်းအပြင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ဟောပေါ့ဗျာသူရဲ့အချမ်းဖက်လုပ်ရက်ကိုလက်လျှော့တယ်ဆိုတဲ့တခုနောက်တစ်ခုကတော့ကလေးငယ်လေးတွေကိုထိန်းပေးတဲ့စံတစ်ခုမှာမြို့သမီးတယောက်ကသူ့ရဲ့သားဒီအချမ်းဖက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူများကသူ့ရဲ့သားကို3ရက်ပဲရှိသေးတယ်နင်ထုတ်လိုက်နင်ထုတ်ခါမှာသူကလည်းပဲအရန်တော့ကားလည်းဖြစ်ပြီးတော့သူ့သားကိုလည်းပဲတစ်ဘက်ကဆဲဆိုနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီစန်တာမှာရှိတဲ့ psychologist တွေဆရာဝန်တွေကတည်းသူတို့ကလည်းပဲဆဲဆိုအဲ့လိုတောတိုင်းဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကရုဏာနဲ့ဘယ်လိုကိုင်တွယ်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာပြီးပြောနောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ခဏကတပြီးတော့ရှောက်တယ် Los Angeles မှာရှိတဲ့လူမဲနဲ့ blade တွေထားဒီမှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ပြဿနာအဲ့ဒါနဲ့ကိုင်တွယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပါခုကြည့်လို့ရပါတယ် Okay, true story. 8 friends gathered around a backyard dinner party in Washington, D.C. They're celebrating a restaurant one of them had just opened. It was about 10 p.m. There's a fellow there named Michael. He had his wife and daughter, and he was talking to his wife when he noticed a hand and the barrel of a gun come between them. A man of medium build in a clean sweatsuit stepped up and pointed the gun at his daughter, and then pointed the gun at his wife, and looked Michael in the face and said, "Give me your money or I'm going to start effing shit." And it was an odd coincidence that no one at the party had any money. So they started casting around trying to figure out what they were going to do to dissuade this man, and the first thing that they came on was, "What would your mother think of you?" Didn't work. I haven't got any effing mother. So now it's tense. And Michael's looking around and he's saying, someone's going to get hurt, maybe everybody.
At which point, a woman named Christina stepped up and tried a different tack. Hey, we're all celebrating. She said, why don't you sit down and share a glass of wine? Michael said it was like a switch flipped. You could feel it. The man took the glass of wine. Damn, that's a good glass of wine. Michael offered him the bottle. He put his gun in his pocket, reached for some cheese. He said, hey, could I have a hug? Christina hugged him. Mike's wife hugged him. How about a group hug? They all huddled around him, gave him a hug, and when they let him go, he said, I'm sorry, and walked out with his glass of wine. So what happened there? Michael says he knows what happens. It was a miracle, and you can see why he would think that, but I want to propose something different happened. I want to propose that was compassion done powerfully. And by compassion, I don't mean the casual phrases that we throw off. I don't mean, I feel terrible for you, I can't imagine how you feel, or I know just how you feel. I don't mean that. I mean finding and meeting fundamental needs. And by fundamental human needs, I don't mean a glass of wine, a chunk of cheese, and a stack of cash. I mean those universal things that we feel we've got to have to survive as tribal animals. So I mean, sure, safety and security, but also affection, connection, being seen and heard, belonging. So we don't know what the gunman needed that night. We may never know. Whatever it was, Christina may have stumbled on it by accident or by instinct, but he wanted it more than money. And it was strong enough to deflect a bullet and maybe save a life, and maybe more. So the question to us becomes, wouldn't it be great if we could marshal that and create those results in critical situations and it wasn't a miracle? Wouldn't it be great if we were adept at handling human interactions so that we could keep conflict from escalating, or so that we could sidestep it altogether? And in my experience, we can. And what that takes is reimagining compassion. Not as kind of simple warmth or kindness, but instead a set of concrete practices that you can use when you don't want to get into a test of wills, that you can use when you're afraid that force will fail or escalate or backfire. Pretty simple set of practices. So listen for a call for help, share empathy, and share options. How would that look? Well, here's an example that comes from work that I've done in healthcare. It comes up pretty often. How do you cope with a patient or a family member who's really upset? This comes from work that I did in a youth mental health clinic in a really, really difficult part of town. So there's a woman in the lobby, and she's a patient's mother, and she's screaming and yelling and stomping. She's yelling at her kids. You better get the hell over here. You better sit your butt down. You better listen to your mother. And she's yelling at the receptionist. You better get me in to see my damn doctor. They send out a security guard. He says, ma'am, you can't talk that way. She ignores him. The lobby's electric. So put yourself in that situation. What are you going to do? If you're like most people, I'm going to try to get her to calm down. And that's what David tried. He was the therapist who had to go out and deal with her. He said, ma'am, I need you to calm down. You're right. You're right. Didn't work. Failed utterly. So, what we want to get clear on is why it failed. And the reason that it failed is that he was dealing at the level of actions, not at the level of deep-seated needs that we've been talking about. So imagine a bullseye that has needs at its center and actions at the periphery. Here's the problem. This woman comes in, and you can tell she's got some really deep-seated needs, yes? So she tries to come up with an action plan that will meet those needs. And when she comes up with one, she gets attached to it. Becomes if only I can carry out these actions,
I'll get these needs met. And so those actions stand in place of those needs. So when David walks up and says, you can't do those actions, he becomes an enemy that's coming between her and what she needs. And two things happen. He becomes an enemy, someone standing between her and her needs, and she escalates. So she won't listen to him, and she escalates. So what's the alternative? The alternative is to go through that process that we talked about. Listen for a call for help. And that means thinking about that dynamic that we talked about before and bypassing actions and going to needs. So looking at that woman and saying, she is not an opponent that I need to stop. She is a person with needs that she needs badly, and she's afraid she's going to fail. And that flips a switch in me, and I begin to get more of it. Then I can exchange empathy with her. So essentially that means going to this person that I used to see as an opponent and saying, what do you need? And you can use emotions as a guide. So if I'm getting my needs met, I'm some kind of happy. If I'm not getting my needs met, I'm some kind of suffering. I'm in pain or I'm angry. So David steps up to this woman and says, you seem really upset. That's the emotion. Do you need attention? That's the need. She didn't thank him, right? Because that's the point she's been trying to get across for 30 minutes. But if he can keep that up, if he can keep up acknowledging her needs and acknowledging her feelings, she'll experience that as empathy. A switch will begin to flip in her, and she'll begin to open up. And what David found out when that happened was that there was a lot of fear behind this woman's anger. Her eldest son had just been thrown out of his third daycare for aggression, essentially for bullying. And she didn't see how she was going to get him care and put food on the table, so she was near tears. Now that David understands that, he's faced with a whole different problem than he thought he was. So now he can begin to share options with her. What looked at first like it was a demand for her to get in to see her doctor now shows up as something that can be solved a whole variety of ways. We can call your daycare center and explain to them what's going on. We can get a referral to another agency. We can call your neighbors and see if we can enlist them. And there are other options. So there are a whole variety of options, and that's important because what we're driving with this form of compassion is collaboration. It's not domination. It's not intimidation. It's not submission. And it's not compromise. This isn't yell quieter. This is a new set of options that didn't seem to be on the table before we could talk to each other. And that model that I've just laid out to you works really well one-on-one, and it works across domains. So it works all throughout healthcare, but we've also discovered that it works with parents who want cooperation from their kids, or mothers who want a better experience of life with her mother, or an executive who's got a corporate initiative and is trying to get cooperation from another executive who doesn't know it to. So it transfers across domains. You might ask yourself, okay, good. It works with friends and family, it works with colleagues, it works with customers. That's nice. What about people who hate you? What about your enemies? And it's great that it works one-on-one, but we have systemic issues. What about systems? Does it work on a system-wide basis? And Connie Rice might have been asking herself those kinds of questions a few years ago. Connie Rice is a civil rights attorney and activist in LA. And her lawsuits have brought in better than $10 billion in damages as she's trying to protect and fight for communities like the Watts neighborhood in LA. You may be familiar with the Watts neighborhood. It's got a tough history. That's a place that people describe as a cross between a tenement and a dilapidated army barracks. In 1965, you might remember the riots, ended up in 34 deaths and $40 million in property damage. And when you're talking about property damage as a result of riots in your neighborhood, you're talking about riots and bullying
bullets and broken glass and fire. Riots again following Rodney King's arrest in 1991, this time 55 deaths and $1 billion in damages. Now, it's a tough neighborhood. In the 80s and 90s, there were so many homicides in this neighborhood that parents took to having their kids sleep in the bathtub. And the police responded with paramilitary campaigns. You may remember Cops and Right here. Campaigns that went by names such as Crash or Operation Hammer. And it was as a result of those campaigns and the Rodney King incident, Connie Rice went to war. In her words, went to war with the LA Police Department and began to launch lawsuit after lawsuit after lawsuit and was successful until she stopped. And you might wonder why she stopped after 20 years. And the reason was, she looked at that neighborhood and said, this will never be enough. These lawsuits will never end. You cannot legislate behavior change. This community I'm trying to protect is segregating and, in her words, turning into a killing zone. So what do? She said, this problem will be solved with empathy and compassion. Over the course of 18 months, she interviewed 900 police officers. Think of what an act of courage that is. To go into the heart of a group that you've been fighting for 20 years and ask, what do you need? And what she heard was fear beneath the brutality. Time and time again, Ms. Rice, I'm terrified of black men. Ms. Rice, you know, those black men, they come out of prison, they have that great hold strength. I'm afraid they're going to kill me. Can you teach me how not to be afraid of black men? How tough is that to hear from a group of people who've pulled over your neighbors, pulled them out of their cars, thrown them on the ground, and searched them with no provocation? And her response to that was not labeling them, but saying, to me and my community, that sounds like racism. To you, it doesn't. It's a true expression of fear. And any solution that we're going to come up with that's going to work has got to work for my community, and it's got to work for you as well. So we need to work together. There's a model of courage. So they came up with a new model of policing. They brought together the community, civil rights advocates, the police force, and they came up with a four-pronged model of policing. Police hanging out in the neighborhoods, tutoring kids, setting up sports teams, and even setting up health screenings. And you got to ask yourself, come on, this is a gang-torn neighborhood. This is a neighborhood with a paramilitary presence in it. And you're gonna form study groups and health screenings. How did that work? In Nickerson Gardens, where it was piloted, 66% drop in property crime, 90% drop in physical crime. That means people getting hurt. The Watts neighborhood is still torn by struggle between police and the residents, but overall, 70% drop in homicides. Been very effective. It's held up as a model around the country. And that model that we talked about, that model of interacting, of showing compassion and empathy, works system-wide in other areas as well. It works when, for example, you're trying to reduce recidivism among prison inmates, and it's been shown to be effective at fighting bullying in school districts where zero-tolerance policies fail. So it generalizes. What's the takeaway? Compassion is power. Compassion is not what you fall back on when force fails. Compassion
if done deliberately, can turn enemies into allies. And when that happens, you're solving different problems that you started with. And you're facing solutions that weren't on the table and weren't in your imagination when you started. Compassion is power. So what does that mean to you? I don't know what part of the world you're trying to change, or what change you may feel being thrust upon you right now. But wouldn't it be great to be powerful? Wouldn't it be great if you could create results like that at critical times and it wasn't a miracle? And you can. You can win and other people don't have to lose. You can create change and you don't have to force people. And the process can be healing. So how do you start? Next time you're toe-to-toe with somebody, whether that's face-to-face or whether that's over Twitter or over Facebook or whatever social media you have, next time you're face-to-face with someone who opposes you, who threatens you, who annoys you, who angers you, who you see as an enemy, consider that the 4 most powerful words that you can use may not be "this will not stand." It might be, "what do you need?" Thank you. ကြည်ရလေးကိုပြန်ပြီးတော့ကြီးနိုင်မှပြန်တပည့်တော်အချင်းချင်းကြီးမှပဲနားလဲပါတယ်သူတို့ပြောချင်တဲ့ဟာသူတို့ကအများကြီးသူတွေနားလို့ပြီးတော့အချင်းတို့ပြင်းမှာထဲလဲတဲ့ခါကျတော့တပည့်တော်တို့အကုန်လုံးချက်ချင်းတော့နားလဲသူပြောတာတော့ compassion empathy နဲ့ compassion ကိုချင်းစားပြရတယ်ကရုဏာကိုပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာအသုံးပြုအဲ့တော့တပည့်တော်ကlike na di sro ka pian san sa le dukkha pa nayana khara bhuti lakkhana karuna so de pyatana phie shin pe chi pyatana sai mwen sa ba ne batu ka ai lu ye pyatana ko sai mwen sa batu chama ba chana ba so de bi ro di ha ka ho thira wara tiya lo thama ပြောတဲ့ဟာနဲ့နည်းနည်းလေးဝေးနေတာပေါ့ဗျာထေရဝါဒတရားထဲမှာပြောတာတော့သစ္စာလေးပါးနေတယ်ဆိုတော့ဒီလိုတော့ပြဿနာကိုစိတ်ဝင်စားတယ်ဒုက္ခသစ္စာကိုဒုက္ခဆိုတော့ပြဿနာပြဿနာကိုစိတ်ဝင်စားပြဿနာကိုမှန်မှန်ကန်ကန်ကန်တွေ့ရမယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာအော်ကန်တွေ့တာကသူ့ပြဿနာကိုပြဿနာနှစ်ခုစလုံးဟိုနားလဲတာသူ့ဘက်ကိုဖက်အဲ့ဒါကိုနားလဲအဲ့တော့ဒီလိုတော့သူကပြောတာကကရုဏာပါတယ်ဆိုရင် not domination နဲ့တယောက်ကိုတယောက်တစ်ဖက်ကနေနောက်တစ်ဖက်ကိုဟိုကြီးစိုးတာမျိုးမပါဘူးလေ not submission အားနေတဲ့ဖက်ကနေပြီးတော့ဟိုအညံ့ခံတဲ့ဟာမျိုးလည်းမပါဘူး instead အဲ့ဒါပါတော့ဆိုတော့ collaboration ဥပအောင်ဆောင်တဲ့ဟာရတယ်တဲ့ဒါသူတို့အသုံးပြုတဲ့ကရုဏာရဲ့ model ပေါ့ဗျာကရုဏာရဲ့ model change without force ဆိုတာကပြည့်ပြင်ပြောင်းလဲမှုကိုအင်အားမသုံးမနဲ့ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်တယ်ဒါတွေကတပည့်တော်စိတ်ဝင်စားတဲ့အရာနဲ့အဲ့ဒါကတပည့်တော်မှာတပည့်တော်ခင်မှာဘာပြဿနာတွေရှိတော့တပည့်တော်တို့ဒါတော့အားလုံးဝိုင်းပြီးတော့စဉ်းစားမယ်ဟာပေါ့ဗျာရှင်များတို့တပည့်တော်တို့ကပြည်တွင်းမှာရောပြည်ပမှာရောဟိုပညာသင်ခဲ့တဲ့ generation ပေါ့ဗျာဒီ generation မှာတပည့်တို့ဘွဲရရုံနဲ့မကျေနပ်ပဲနဲ့ကိုရရှိလာတဲ့အတွေ့အကြုံနဲ့အသိပညာကိုတာနာတော့အတွက်တိုင်းပြည်အတွက်နောက်ပြီးတော့ပညာရေးအတွက်ဘာပြဿနာများဖြေရှင်းပေးနိုင်မှာတော့တပည့်တော်တို့ဒီဟာတွေစပြီးတော့စဉ်းစားသိနေရှင်များတို့အားလုံးစဉ်းစားလာနေကြတယ်လို့တပည့်တော်ယုံကြည်တယ်စဉ်းစားလာလို့ဥမာဓမ္မစကူလို့ပါလို့လည်းဒါတွေပေါ်လာတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဗျာအဲ့တော့အဲ့လိုလုပ်တဲ့နေရာမှာဟိုကိုမင်းကိုချက်မဖြစ်အောင်ဆိုရင်ဟိုဘက်ဒီဘက်ကြည့်တဲ့ဟာဒီနောက်ဆုံးသင်ကျူပြောတဲ့ဟာကတော့ behavior နဲ့ needs behavior ကအခွိုင်းကြောက်လာပြောဆဲဆိုနေတယ်အဲ့ဒါကသူ့ရဲ့ action သူ့ရဲ့ behavior ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ action အဲ့ behavior ရဲ့နောက်မှာပါရှိတော့
သူ့ရဲ့လူအပ်ချက်ရှိတယ်အဲ့လိုအချက်ကပါဆိုသူ့ရဲ့ဒုက္ခကိုသူများကအတိမပြုစေဖို့အတိမပြုပြီးတော့ကိုကြီးတဲ့ဆိုရင်သူ့အနေနဲ့ calm down ဖြစ်တယ်တည်ငြိမ်သွားတယ်zero tolerance ဆိုပြီးတော့အင်အားနဲ့သုံးတဲ့နေရာမှာမအောင်မြင်တဲ့နေရာတွေမှာဒီဟာကအသုံးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနော်အဲဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓတရားတော်အရာဒီပြည့်တော်ကအနည်းဆုံးကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်တန်ခါတော်ချင်းကမှပူပေါင်းဆောင်မှုတွေပို့ပြီးတော့ညားလာအောင်ဆိုရင်ကရုဏာအခြေခံတဲ့ပြဿနာကိုကြည့်ပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့ကရုဏာအဲ့ဒီကရုဏာအခြေခံတဲ့နီးကိုလိုက်ခဲ့ဆိုရင်တပည့်တော်တို့နောက်တစ်ချိန်မှာပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရင်တပည့်တော်တို့ပြဿနာကိုဆက်ခံရတဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီပြဿနာအစိတ်ပိုင်းတော့မဖြစ်ဘူးဘာဖြစ်လို့ကြိုးစားပြီးဖြေရှင်းလို့ဖြေရတာမဖြေလာတခုမြတ်ကိုကကြိုးစားပြီးတော့အဲ့ဒီပြဿနာကိုနားလဲအောင်လုပ်တယ်ဖြေရှင်းဖို့လည်းကြိုးစားတယ်ဆိုရင်ဒီလိုထင်တယ် we are not part of the problem ပြဿနာအစိတ်ပိုင်းမဖြစ်ဘူး instead we try to be part of the solution အဖြေရဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်အောင်လုပ်တယ်လို့ဒီလိုယူဆပါတယ်ဗျာနေခွင့်ရှိရင်ဒီလို9နှစ်10နှစ်လောက်ဖြည့်ပြီးပါမယ်ဒါပြီးတော့ဆရာတော်ရဲ့အချင်းရမှုပုံမှာမူတည်ပြီးတော့မိကွန်းတစ်ခုနှစ်ခုလောက်သင်ရမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဗျာ။အဲဒါလိုရှိနေကြစတဲ့လေးညံနိုင်ပါဗျာ။ဒီတော့ကိုယ်တည်းကြရပါဗျာ။ဓမ္မထုတာဘုရားတက်သူအကိုပါပါဗျာအခုဆရာတော်ကပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာကရုဏာကိုအသုံးပြုဖြေရှင်းတဲ့ဒီစနစ်ကိုပြောပါပါလေဗျာဝမ်းသာကြပါဗျာသဘောနဲ့ကြပါလေဗျာတပည့်တော်သိနေတာကမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာဥပေက္ခဓမ္မစိုးတရား၄ပါးရှိပါရဲ့ခဲ့တဲ့ဘာကြောင့်များကရုဏာကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကရုဏာကိုမူတည်ပြီးတော့ဖြေရှင်းရမယ်ဆိုတာဒီသိချင်ပါလေဗျာတပည့်ကိုစဉ်းစားမိသလားပေါ့ဗျာမေတ္တာတပည့်တော်မေတ္တာပွားတဲ့နေရာမှာတပည့်တော်မေတ္တာမှာရပ်နေတတ်တယ်။ဘာဖြစ်ဆိုမေတ္တာအရန်ကိုကျင့်ပြန်တယ်။အာယုန်နေနဲ့ဆိုရင်မေတ္တာကဒုက္ခိတအာယုန်ရောသုခိတအာယုန်တစ်ခုစလုံးချုပ်ပုံပြီးတယ်။ကရုဏာပြောတဲ့အခါဆိုသူကဒုက္ခိတအာယုန်တစ်ခုပဲချုပ်ပုံပြီး။အဲကြောင့်သူ့ကိုသွားလိုက်ရင်ကရုဏာကိုသွားရင်သူက specific ဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတော့မေတ္တာရဲ့အစိတ်ပိုင်းလေးဖြစ်သွားတော့တပည့်တော်အဲ့ဒါလေးယဉ်ကြည်ရှင်များတို့တပည့်တော်ပြချင်တဲ့စာအုပ်လေးနှစ်ခုရှိပါတယ်ဒါကရုဏာကိုမေတ္တာလို့ပြောရင်မေတ္တာတုတ်ထဲမှာဒုက္ခိနောဝဆိုရင်ကောင်းတာဒုက္ခိတအာယုနော်ဒုက္ခိတအာယုအဲ့မှာဒုက္ခိတအာယုလည်းနာဘရောဂရဏိကိုပေးတာဆိုတဲ့ဒုက္ခိတအာယုဒါက self compassion ဆိုတော့ကိုယ့်အကိုကရုဏာဖြစ်ဖို့တဲ့ဒီဆရာမကြီး University of California Berkeley မှာ PhD ဘွယ်ယူခံဒီမှာသူ့ကိုသူဖြည့်စေရမရဘဝပြဿနာနဲ့ကြုံရတဲ့အခါမှာဗုဒ္ဓဘာသာတရားတော်ထိုင်နေတယ်အဲ့မှာတရားပြတဲ့ဆရာမတယောက်ကကိုယ့်အကိုတနာရမယ်ဒီလိုပြဿနာရှိဆိုတာကသူ့ကိုယ်သူဒုက္ခိတတ attva အနေနဲ့ပြန်ကြည့်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာတကယ်လို့ခမည်းကဒီလောက်အထိကောင်းတဲ့တိုက်လို့မှာဘာကလေးမှာလာပြီးတက်နေရတယ်။ဘာကြောင့်မုဒိတာမဖြစ်အဲ့မှာသူကမုဒိတာပြောတယ်။အဲ့ကရုဏာမုဒိတာနှစ်ခုစလုံးဟာမေတ္တာကိုပြောရပါပဲ။ဒီစာအုပ်ကတော့ Oxford Handbook of Compassion Science ကရုဏာရဲ့ကရုဏာသိပ္ပံလို့သူတို့ဆိုဒီထဲမှာ Stanford တိုက်လို့မှာကရုဒီနောက်ခွဲစိတ်ကူတာတဲ့ဆရာကြီးတစ်ခုက Compassion Center ဖွင့်ထားပြီးတော့သူတွေနဲ့လုပ်ပါတယ်ဗျာကရုဏာဖြစ်ရင်အုံနောက်ရဲ့ဘယ်နေရာကလှုပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးအကျဉ်းပြန်ပြီးတော့ရှောက်ထားရရင်တော့မေတ္တာကကျေပြန့်တယ်ကျေပြန့်လို့ဘယ်
ဟိုတမာတိအားနေတဲ့ပုံကိုယ်နေနဲ့ဆိုရင်မေတ္တာကိုပြေးရွတ်တဲ့ပုံစံမျိုးအဲ့လောက်ထိရောက်အဲ့လောက်နဲ့တင်ကြထားတယ်ဗျာကရုဏာဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့အာယုံကဒုက္ခိတအာယုံဒုက္ခဖဏယနာခရဘုဒ္ဓလက္ခဏာဆိုတော့သူကဒုက္ခကိုတိနဲ့ခိဆိုင်တာအဲ့ဒါကြောင့်သစ္စာလေးပါးအခြေခံနေဆိုတော့ဒုက္ခအခြေခံပြီးတော့ဟောတဲ့တရားဆိုတော့တပြည့်ထင်တယ်အဲ့ဒါဆက်ဆက်ပြီးတယ်ဒီစား။ဘာပြ။ကျွန်တော်ဖြည့်ပြမှာဗျာ။နောက်ကြားပြီးတော့တိတ်ကကြနာလင်္ကာရအာယဝပြည်မှာရှင်းသွားပါဗျာတရားအားထုတ်လို့ mindfulness ကိုစနစ်တကျလေ့ကျင့်လို့ရှိရင်လူသားဆန်းဆန်းဘုရားတရားတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုစနစ်တကျသုတေသနာလုပ်ထားတဲ့အားတွေဆရာတော်ပြတော့ပြီးတော့မြင်ခွင့်ရပါတယ်ဆရာတော်ပြရတဲ့ပြခွင့်နဲ့ဆရာတော်ပြောတဲ့ခေါ်ကြားချက်တွေပေါ်မှာဆရာတော်ကိုယ်တိုင်ဘယ်လောက်ထိယုံကြည်မှုရှိလဲဆိုတာကိုလည်းပြီးတော့သိချင်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မြန်မာပြည်မှာ meditation master ကြီးတွေသိပေါင်းများစွာ mindfulness ကိုလေ့ကျင့်ပြီးတော့မှပြဿနာအစိတ်ပိုင်းဖြစ်နေကြတာကိုလည်းဘုရားပြီးတော့လို့ကြားရပါတယ်ဗျာ။အဲဒီတစ်ခုကိုရှင်းပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားပြီးတော့ရှင်းပြပေးပါမယ်။ဒီပြီးတော့အများကြီးတော့မလျှောက်တော့ဘူးဗျာဒီပြီးတော့ဒီမှာနိုင်ငံကဆရာတော်ကြီးတွေဟိုအားထုတ်ကြတာလေးစားတဲ့ဆရာတော်ကြီးစီကနေပြီးတော့အနေချင်းလေးလေးလာတဲ့ဟာနဲ့ဒီပြီးတော့ဟိုကျင့်နေတာဟောနေတာပေါ့ဗျာအဲ့ဒါကြောင့်ဆရာတော်ကြီးတွေတော့ဒီပြီးတော့ဟာမှမှုဝိပ္ပယဆင်းတယ်မဲ့ဒီပြီးတော့ယောဂီတွေအနေနဲ့ပြောရင်ယောဂီတွေကဒီဘက်ရိတ်တာကိုသွားရင်ဟိုဘက်ကရိတ်တာယောဂီတွေနဲ့ပြိုင်ချင်တယ်အပြိုင်ချင်တဲ့စိတ်ရှိတယ်ပြိုင်နေဆိုရင်ဒီက threat focus ထင်ဖြစ်သွားတယ်ဟိုဘက်ယောဂီဟိုဘက်ရိတ်တာကလူတွေကိုအန်တယ်နေနေတယ်မတော်ရဆကိုယ်ထဲကယောဂီတယောက်ကဟိုဘက်ကိုရောက်သွားရဲဆိုရင်တသစ္စာဖောက်လို့တော့မရဘူးသစ္စာဖောက်လို့အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ဖြစ်နေလဲဆိုတော့အုံနောက်ကခန်းကဒီလိုရှောက်သလိုဒါအုံနောက်ဟောင်းဒါအုံနောက်တဲ့အုံနောက်ဟောင်းအလုပ်လုပ်အဲ့ဒါကြောင့်ပြိုင်တဲ့ယောဂီတွေကိုဒီလိုတော့အပြစ်ဆိုလို့မရဘူးအုံနောက်ကအဲ့နေရာမှာဖြစ်နေသူတို့အုံနောက်ဒီမှာလှုပ်တဲ့ဟာကိုဒီမှာအလုပ်လုပ်အောင်ပဲဒီလိုကူညီရမယ်ဒါတော့ကရုဏာကိုပြသူကဟိုဘက်ရိတ်တာကိုအပြစ်ဆိုတယ်အပြစ်ဆိုလို့ဒီလိုတော့ကသူ့ကိုတော့အပြစ်ဆိုရင်ဒီလိုတော့သူနဲ့တူတူပဲဖြစ်သွားသူနဲ့တူတူပဲအဲ့ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့ပြဿနာဝိုင်းပြီးဖြေရှင်းပေးခြင်းသူ့ရဲ့ဒုက္ခကိုခံစားဝိုင်းခံစားပေးသူကဟိုဘက်ရိတ်တာကိုကြည့်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာမလုံးမချုံဖြစ်တယ်မလုံးမချုံဖြစ်စိတ်ထဲမှာမလုံးမချုံဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုဒီလိုတော့ကဒီ focus ပေါ့ဗျာ focus သုံးခုထဲမှာအဲ့ဒီဟာကိုမြင်အောင်လုပ်နိုင်ရင်လုံနိုင်ရင်တပည့်တော်တို့အဲ့ဒီပြဿနာဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းပေးတယ်လို့ယူဆတယ်တပည့်တော်တို့ကိုရှောက်ချင်တာတော့အနောက်တိုင်းတက်မြင်ရှင်တွေကဘယ်ရိတ်တာမှမဟုတ်ဟိုတချို့တော့ရှိတယ်ဗျဒီဘက်ဆရာတော်တွေကသူတို့ကခိုင်းနေတဲ့ညာပါတယ်ဘယ်ခိုင်းဆိုရင်ဟိုဘက်ခိုင်းကိုမကြည်ညိုဘူးဆိုတဲ့ဟာအဲ့ဒါအများရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့အဖြူဒီအနောက်တိုင်းကတက်ပညာရှင်တော်များများတရားထိုင်တာကိုသူတို့နာတက်ပညာတော်များများကတော့ဘယ်ဟာကလူသားအကျိုးအတွက်အကျိုးဖြစ်တယ်လူသားအတွက်အကျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတော့အမြင်နဲ့သူတို့နာလုပ်တဲ့ထိုင်မှာ John Capacity MIT ဆိုတဲ့ဆရာဥပခင်တစ်ဖက်ပါဆရာဥပခင်တစ်ဖက်နောက်ပိုင်းမှာဆရာဥပခင်နီးထဲမှာမပါတဲ့ဟာမာစီဆရာရဲ့နီးထဲကိုယူပြီးတော့သူ့ရဲ့ MBS အားထဲမှာအသုံးပြုတယ်။အုံနောက်ပြောင်းလဲတာအကုန်လုံးတူတူပဲလေ။ဒီမှာကျတော့ဆရာဥပခင်ရိတ်တာလူမာစီရောက်သွားရင်သူတို့က loss ဖြစ်နေတာ။မာစီရဲ့လူလည်းပဲဆရာဥပခင်ရိတ်တာကိုရောက်သွားရင်
ဘယ်နဲ့စမှမသိတော့တစ်ခုကိုထားခဲ့ပြီးမှတစ်ခုကိုဟောလေတပည့်တော်တို့ကစာသင်နဲ့စာလဲသင်ပရိယပရိပတ်နှစ်ခုလုံးမှာနားလည်တဲ့ရဟန်းတော်တွေအနေနဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒါကို bridging လုပ်ပေးရမှာပေါ့ဗျာ bridging လုပ်ပေးရင်အဲ့ယောဂီတွေဟာတအုပ်စုနဲ့တအုပ်စုသူတို့ပြိုင်ဖို့မလိုတော့ပြိုင်ဖို့မလိုတော့ဘူးဆိုရင်ဒီကိုရောက်လာနိုင်တယ်လို့တပည့်တော်ကယူဆတယ်ရောက်လာရင်ယူဆတယ်တပည့်တော်နီးတနည်းနဲ့နည်းထက်ပို့ပြီးတော့လေ့လာမှုပါတယ်ဗျာလေ့လာတဲ့အခါမှာအဲ့လိုစီယုံခံရတာကိုတပည့်တော်ကိုရွေးပြန်ပြောပြတာစီယုံခံရတယ်ဒီထဲဝင်ရင်ဟိုဘက်ကိုရှင်းပြန်နိုးပြောရမယ်ဟိုဘက်တော့ဝင်ဒီဘက်ဟာကိုရှင်းပြတတ်တာပြောရမယ်အဲ့လိုဟာမျိုးပေါ့ဗျာအဲ့လိုလုပ်တယ်ဆိုရင်ဒီဘက်လိုရှိရဲ့အင်အားတွေနဲကုန်ပေါ့နဲကုန်အနောက်နိုင်ငံမှာကျတော့သူတွေနာပြောလိုက်တာသူတို့တရားထိုင်တဲ့လူတွေရဲ့အုံနောက်ကိုFMRI နဲ့ရိုက်ပြီးတော့ကြီးတဲ့နေရာမှာဂမ်မာတို့အယ်ဖာတို့အဲ့ဒါတွေတက်လာတဲ့ဟာပေါ့နော်အခုဆိုရင်ဟောဖာအောင်နီးတို့မဟာစီနီးတို့ဆရာဥပဒေနီးတို့အဲ့ဒါတွေတို့ကစမ်းသပ်ပြီးအကုန်လုံးကဟိုဘယ်နီးလို့မသိဘူးဆိုရင်လေတနည်းရကနေလာလို့ယူဆရတယ် result ကိုသွားကြည့်အကုန်လုံးတူနေတော့အဲ့ဒါကြည့်ချင်းအပြင်တပည့်တော်ကအဲ့ဒီဆရာတော်ကြီးတွေကိုအကုန်လုံးလေးစားတယ်အကုန်လုံးလေးစားဆရာတော်ကြီးတွေပြောတာမဟုတ်ပါဘူးနောက်ကယောဂီတချို့ကပြောတာပြောပါတယ်ဆရာတော်အချိန်ရပါလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုရအဲ့တော့ဆရာတော်ဘုရားတွေကဆရာတော်နှစ်ပါးမေးပြီးတော့ဆိုတော့ဒကာတော်မတွေပြင်လို့ရှိရင်မိကွန်းတစ်ခုဆရာတော်ကခွင့်ပြုပါတယ်ဒကာတော်မများမေးခြင်းတဲ့ဒကာတော်ဒီခွင့်ရကိုရယူလို့ရပါတယ်မေကွန်မရှိနဲ့ thank you ပါဖေရှိပါလားရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါတပည့်တော်ကအနောက်လောက်တဲ့နေရာမှာတပည့်ရဲ့အတွေ့အကြုံတစ်ခုရှိပါတယ်ဗျာတပည့်တော်တို့ဒီကလေးတွေကိုပေါ့နော်တပည့်တော်တို့က mindful ဖြစ်လာအောင်တပည့်တော်တို့ပြောစုပြောထောင်ရတဲ့အခါမှာတပည့်တော်တို့ကအရန်ဘယ်လိုလဲဖြစ်စေချင်တဲ့စိတ်အရန်စေတနာအရန်များသွားတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါကသူတို့ mindful ဖြစ်လာအောင်ပြုစုပြောထောင်တဲ့အခါကျတပည့်တော်တို့ကတွားပြီးတော့သူတို့ကိုဒါလို့ဆိုပြီးတော့ချုပ်ချယ်တဲ့အခါသူတို့အရန် strong ဖြစ်တဲ့နေ့တစ်ခုပြောင်းသွားတတ်ပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါတပည့်တော်တို့လူကြီးပဲဖြစ်ကလေးတွေပဲဖြစ်တွေ့ရတဲ့တပည့်တော်ရဲ့ဆရာကြီးမှာပဲဖြစ်တွေ့ရတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုတပည့်တော်တို့က compassionate ဖြစ်အဲ့ဒီဥစ္စာကို train တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးအမှုမျိုးကိုပေါ့နော်အဲ့ဒီ trainer တယောက်ကကျင့်သုံးသင့်ပါတယ်လေဗျာဘုံတွေမှာအခြေခံတရားထိုင်တာလေးတမီးကိုပြောကြမယ်တတိပဋ္ဌာန်ထဲမှာသဒေါသမှာစိတ်ဓာတ်သဒေါသစိတ်ဓာတ်ဒီပါစနာစိတ်ထဲမှာအဲ့လို anxiety ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကိုယ့်အကိုသိအောင်ပထမဆုံးလုပ်ရမယ်မသိရင်ကလေးတွေကို pressure ထားပြီး pressure ထားပြီးတဲ့အခါမှာသူကဒီ focus တွေကိုဝင်သွား threat focus တွေဝင်သွား threat focus တွေဝင်သွားတခုရှိတယ်အင်္ဂလိပ်ဆို top down ဆိုတဲ့ attack ကနေပြီးတော့ညွန့်တဲ့ဟာတခုပဲရှိတယ် two way မဟုတ်ဘူး one way ပဲရှိတယ်အမှန်ကတော့လူကြီးတွေကကလေးတွေစီမှာအများကြီးလေးလာဖို့ရှိတယ်ဘာမှမသိတဲ့ကလေးသူလာတဲ့အခါမှာသူ့ကိုဘယ်လိုသင်ရလဲဆိုတာတချို့ဟာတွေသူ့စီကနေပြန်ပြီးတော့လေးလာတဲ့ဟာမျိုးရှိအဲ့ဒါကြောင့်mindful ဖြစ်အောင်ဆိုရင်ကိုယ်ရန်ကိုယ့်ရဲ့ emotion ပေါ့နော်စိတ်ကအရန်ကိုလောနေတယ်စိတ်က anxious ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီဟာကိုကိုယ်ရန်ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရမှာပေါ့ကိုယ်ပြန်ကြည့်ရတယ်ကြည့်ပြီးတော့တကယ်လို့ကလေးကသူကလည်းပဲအဲ့လို anxiety ကို anxiety ကသူ့ကိုကူးသွားပြီဆိုရင်သူ anxiety တော့ကိုကြည့်လိုက်လို့ဆိုရင်ကရုဏာနဲ့သူ့မှာလည်းဒီပြဿနာကူးပြီးကိုလည်းဒီပြဿနာကူးပြီးဆိုရင်သူ့ကိုချင်းစားနေတာဒီ
ဒီကိုချင်းစာတဲ့စိတ်ဒီမေတ္တာထက်ကိုလူသားမဟုတ်ဘူးပြိဿံလေးတွေတော့ခံစားရတယ်သူတို့မပြောတတ်ဘူးပေါ့ဒါနဲ့ခံစားရတယ်ဟိုကြောင်နဲ့ပဲနေတဲ့တယောက်ထိုင်နေတဲ့လူတွေပေါ့သူတို့စိတ်ညစ်တဲ့ခါမှာသူတို့ကြောင်ကအလိုလိုနေနေဟိုဝမ်းနေတဲ့ပုံစံမျိုးတွေပြတယ်သူတို့ကစိတ်ထဲမှာဝမ်းသာတဲ့ရှင်မျိုးနဲ့ဆိုရင်သူတို့ကြောင်လာတယ်အဲ့လိုရှင်မျိုးတဲ့စိတ်မျိုးပြတယ်ဆိုလိုတာကလူကြီးကအဲ့ anxiety ညာနဲ့ဆိုကလေးစီကိုချက်ချင်းပူသွားတယ်အဲ့ကြောင့်ကိုယ်စိတ်ကိုပြန်တောက်အောင်အရင်ပြန်တောက်အောင်ပြီးမှကလေးကိုကျွေးရမှာကျေးဇူးဟောပြောပို့ချပေးသွားပါတော့မြန်မာနိုင်ငံကျောင်းသားများအဖွဲ့နာယကအောက်စဖို့ဆရာတော်ရှင်သူများအားအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဗျာမိမြဆွေးနွေးကြတဲ့ဆရာတော်တန်ခါတော်များနဲ့ဓမ္မတော်မှာလည်းကျေးဇူးတူတင်ရှိပါတယ်အခမ်းအနားစီစဉ်ရလင်္ကာမြန်မာကျောင်းသားများအဖွဲ့ရဲ့ English for ဆံဃာပြန်ပေါ်ဝင်ဘယ်လိုရှိတော့ဆရာမကြီးရောဘီယုံကပွဲဝင်နေမြန်မာနိုင်ငံကျောင်းသားများအဖွဲ့နာယကဆရာတော်ရှိတော့မြအောက်စုဆရာတော်ရှင်သူများအားလူဘုရားစက္ကန့်လူတိုင်း